Awe na nan uniform tradicional saliendo mandando cu biento en contra. Vespo bisti na nan uniform cora completo di cabes te pia ta sali manda direccion cu biento na fabor. Nan ta bay manda tur cos ta cla pa nos bay haña e prome 45 minuut di e tremendo partido awe nochi. Nome cu nome! Den Rincon, pero awe den Kralendijk nos ta. Rincon ta den Kralendijk. Tur kos ta kla. E arbitro principal ta e arbitro ta Josepa, no? Josepa. Tesun ta bai dirigi e partido, ta asisti na liña pa Benjamin Enriquez y Geoffrey Angela. Ah, Geoffrey tin mane patente ke bandera di linesman. E partido a caba di cuminsa, e bala ta draai riba e yerba artificial di James Pablo Kroon den territorio di equipo di Real ora cu Vespo ta purba na bay den atake cu un cabesazo kita aki nan cu ta bira sake di banda na fabor di equipo di Vespo. Nos a caba di cuminsa, nos tin 30 secondo, nos ta hungando, e ta empata na cero, ke men di tin chance ainda. Stadion pariba ta bashi bashi, esun pabou ta Hende Rincon so no ta mira pa bo awe. Tur ta fanátiko di futbòl. Hendenan di Rincon. Real ta bai di atake ku Frans. Terrence Frans. E ta toka e bala mas patras. E bala kita akinan pa Vespo. Burbando. Yanga. Entregando na e hungador Piar. Kambiando pa Anthony riba e banda robes. E tin ku laga e bala bai largu dilanti pero e ta entreg'é na Leomar Yanga. E ta perde bala kinan ora ku Verbreek ta gana e bala pa Vespo. Buskando kinan Chando ta entreg'é na Jamison Piar ku tiru ku ta sali na banda. Sake di gol pa Real Rincon. Un saludo pa Edsel Mercera. Un di nos promé oyentenan for e tempu ku nos a kuminsá nara futbòl. Tambe pa Ricky Engelhard, Bernaldo Bernabela. Sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Sero pa Real Rincon, sero pa Vespo. Un empate awe te dos ekiponan ki ta un gran final dia 26. Un derota pa Real. E Flamingonan por sigui bula un ratu mas ban di djarason. Bala ta bek den tereno. Un kabesaso kinan. E rechaso di Noni. Tin un bandera bai laira un tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. Tiro liber na fabor di Real Rincon. Empatá na sero, nos ta hungando dos minuut mas 30 sekonde. Saludo pa tur nos kasnan komersial ku ta hasi e transmishon aki posibel. Cecilia Motors, Union Mini Marka, Umira Snack, Pastechi and More, Silvan Cargo, Ackerman Auto Supplies, e bala ta sigui drei. E ta den pia di Wendrickson Martes den parti defensivo di ekipo di Vespo entregando na Casper. Casper, mei mei, e ta hañando Verbreek, buscando Todey. Aki ta Todey, e kapitan tin ke bala bunita den buraco, e cruce di Yanga ta bini, oportunidad ta iketu bai rechaso. Ta bini di Fabio Irek, sake di banda na fabor di Vespo. E sake di banda na fabor di Vespo, stadion parti pabou ta rant rant di hende. Parti pariba ainda tin lugar pa mas hende. Bala rechasá di parti ekipo di Real Rincon ora ku Sepa ta pita un tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. Saludo pa Ryan Marta. E bala saká, e ta bai riba e banda robes. Noni ta dominá pa Real Rincon. E ta bai mas dilanti, e ta buska Terrence. Terrence ku un toke patras pa Decho. Kambiando e bala akinan, poniendo e bala abou ta Yanga. Yanga ta entregá e bala un bia mas na Verbreek di Vespo. Verbreak e bala, e ta kap bunita, e ta buskando kompañero. E kruse ta bin ora ku Irek ta saka pia, bala ku ta resultá serka Chando. E ta buskando Castro, pero su bala ta bai kai serka Terrence Frans. Terrence buskando Lacey Pauletta, krusando e bala pa Rilof Yanga ku no por dominá bon. E rechaso di Anthony ta bin, bala kita akinan. Bay parti dje Santiago ora cu Chando ta gana e bala. Chando tin gana e bala bunita den buraco pa Yanga. Yanga cambiando, ganando, biniendo den e taña Chando. Chando ta bay scopa e bala alto ora cu Yanga ta purba domine bek riba e banda drechi. Noni ta yega saki e bala bunita na pa e hungador Lacey Pauletta cu ta kap bin meimei tereno den medio campo. Mas dilanti pa Rilof Yanga. Rilof, un tiro liber na fabor di Rilof. Tiro liber na fabor dje ekipo di Real Rincon, sero pa Real, sero pa Vespo. Te na e momentonan aki tur dos ta den e gran final. Tur dos ta den e gran final te na e momentonan aki ora ku Rilof tin e bala den su poder ta bai ku un pase largu dilanti bon pa Irek. Irek den area grandi na rant di area ta kap lora bin riba e banda drechi. E tin ku krusa. E kruse di dje ta bini domina ku pechu. Bala ta dal den man di Rilof Yanga. Aki den tin chapi ku wiri ku tambú tur kos tin den stadion aki. Paso ta koi no me ku no me tin we nochi yu. Koi no me ku no me den ai rincon pasobra te ei e bala ta serka Ire. Ire ta lope den laira. Ora ku Jimison ta koap domina pa Decho. Decho, nan ta buta Decho beo atacando Vespo! Trinidad ta skita un fai su curva Trinidad den area grande tiro di Trinidad Bucci ta saca e bala! E rechazo ta bini na banda saque di man na fabor di ekipo di Vespo. A ver, manera nos a mira wega aki ta sali e cosa ki yama manera Dios perdono, yo no. Bala den tereno, Verbeek. E ta yega kinan, serka Yanga. Entregando na Ruently. Ruently riba su pia robes. E ta purba di distancia ku tiro! Buchi ta saka e bola! Tiro di skina pa Vespo. Dios perdono, yo no! Parece ku Buchi a keda manera un poko leccionai tambe. E partido ta empatá na sero. E partido ta empatá na sero. Pero e ekipo ku ta atakando na e momentonan aki ta Vespo. Tiro di skina pa Vespo. Nos ta hungando seis minuut mas binti sekondo. Preparando e kruse ta bai bini di Trinidad. E kruse den área. Kabesaso kita dominá pa Trinidad. Trinidad ta purba sali for di Lacey. Lacey ta keda ku e bala ku e pasa dilanti pa Rilof. Rilof ta pone bala abou, e ta buskando kompañé su toke pa Irek. Irek ta avansando pa ekipo di Real Rincon, subiendo ku velosidat ekipo di Real Rincon. Irek ke tumba e bala, Verbeek ta kita e bala. Ora ku e bala ta yega serka Terrence, poniendo e bala abou ta Lacey Pauletta. E ta bai meimei tereno, bek pa Terrence, drentando den área, portero! Rombley ta sali e tin e bala den su poder. I e bala ta sigui drai riba e yerba artifisial na nòmber di James Pablo Kroon ora ku awor ta Vespo ta bai den atake. E bala ta serka Yanga. Yanga ta yangando biniendo meimei den medio kampo e ta toka mas patras akinan e ta haña un hungador Trinidad ku ta trese trankilidat mesora serka Rutger Todey. Rutger ta bai kambia e bala riba e banda robes pa Anthony. Anthony ta purba na domina pero akinan na e otro un Yanga ku ta Leomar Yanga ta Laga e bala sali na banda, ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Shete minut, ocho minut nos ta hungando otro sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. E bala ta serka Decho. Decho ta perdiendo e bala kinan ta pushe tiro liber na su fabor. Tiro liber na fabor di Real Rincon. Ocho minuut mas 20 secondo. Bala ta cerca Papu Marta. Mas dilanti. E ta yega cerca Decho. Decho su pase cortico. Kita akinan pa Rutger Todey. Pero Rilof ta purba na gana e bala. E ta Lopez den area drentando oportunidad. Pero akinan Rashid ta rementa e bala manda dilanti. Domina pa Noni Beaumont. Noni di Real, e ta lope dilanti, riba e banda robes, e ta push'é un poko mas dilanti, bon pa Lacey ku ta bai krusa. Lacey ta krusa, Lacey su kruse ki ta bon di kabes di parti di defensa. Aki Trinidad ta sali duru ku e bala, pero e bala ta sali na banda ora ku Lacey ta saka e bala na banda. E ta bira sake, sake di man, sake di man na fabor di ekipo di Vespo. Sero pa Vespo, sero pa Real Rincon. E bala ta bek den tereno. Leo. Yanga no por controla e bala e ta sali na banda na fabor di Real Rincon. Bala domina pa Papu. E ta perde bala akinan. Saliendo den atake bala ta resulta serka Decho. Entregando awor na Hirik. Hirik tokando patras akinan pa Santiago buskando Yanga. Yanga ta haña e bala bon e ta lag'é pa Hirik. Hirik ta kampi'é kompletamente riba e banda robes. Einan e ta haña e hungador Terrence poniendo e bala bunita bou hinkando den buraku pa Leise Cruz. E ta bin den área! Tiro di skina! Tiro di skina pa Real Rincon, 0 pa Real, 0 pa Vespo. Burgos ta kla. E bala ta bai wòrdu krusá den área. Oportunidat akinan. Decho. Decho bringando e bala. Ta yega e bala bon tokando e wor pa Papu Marta ku ta Lopez den área grandi. Pero bandera tin un bailaira pasobra e hungador ku ta Terrence den posishon adelantá. Casper entregando e bala na Rutgerd den su banda. E tin Chando. Chando su pase ta largo dilanti pa Trinidad. E bala ta yega te den te den pia dje portero Richison Frans. E ta trece trankilidad. Friando e bala ku Ace di Latino Ace Mane ta dal e bala riba e dilanti buskando Terrence. E kabesaso ta di Rashid un pushamentu tiro liber na fabor di Real Rincon. Nos tungando dies minuut yegando diesun minuut empatá na sero. E tiro liber na fabor di Real Rincon. Cruza den área. Romley ke bala den su poder. Ta entreg'é mesora na Verbrey ku ta pas'é awor pe un chonan di di Real Rincon. Santiago su pase largo dilanti ta bai yega serka e hungador Ruwenti ku ta laga e bala sali na banda e ta bira sake di man na fabor di Vespo mesora. Ruwenti ta sake largu dilanti e bala ta bounce bai laga e ta kai pon serka e hungador Piar. E ta yega serka Casper. Casper ta sigui ta perde bala arbitro tin ku pita. E tin ku pita pa e free kick pa e hungador Piar. Anto e hungador tin ku haña un karchi tambe no. Korekto. Yanga ta haña un karchi el. AB 27 stand by pasobra Yanga. Yanga ta solicita a cuminsa solicita transporte pa Rincon aki. Tiro liber na fabor di Vespo. E bala cruza. Kita di cabeza kinan bon. Domina pa Terrence. E ta lagele pa Decho. Decho ke hungador riba dje. Decho birando. Tocando den parti defensivo cu Santiago. Santiago tin Yanga den su banda. Yanga ta domina. Leo Yanga. E pase kita di cabeza kinan bon pa Chando. Chando ta keda ke bala. Chando ta kap lora warda buscando compañía taña Rutke Todey. Rutke cambiando e bala buscando kinan e hungador Trinidad cu ta Rashid. Rashid Trinidad ta sacar e ta wak. E por cruza, e por cruza y e ta lastrele riba e banda drechi pa Yanga. Esaki ta e otro Elionar Yanga. Bringando e bala nan ke hungador Lazy Pauletta. Nan ta wak pa tene bala den tereno ke tu bay. Y e bala ta keda den tereno, atacando Vespo, den área grandi Casper ta lope bala dilante, cabezazo, de palo y gol, rechazo de defensa ta bini, oh, el rechazo de defensa ta llega cerca Ruwentley Anthony, e ta sali bonita riba e banda robes, e parti izquierda, ta capa, ta guarda, ta cruza, e cruza ta bini, domina cu, cu pecho, tiro, den curpa de defensa. Saliendo awor ta e ekipo di Real Rincon. Decho, e ta laga pa Rilov. Rilov ta dale dilanti pa Irey. Ke spektakulo di futbòl nos ta mira awenochi entre dos ekiponan. Tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. E koki ta ko di nome ku nome. Esaki ta ko di nome ku nome den bario di Rincon aki den stadion di Kralendijk. Saludo pa Freddy Piaro. Semper su boca ta mula, ta manera ta un molina mete yon. E fiesta di nome cu nome. Robo Frans. Tras e bala barrera di dos homber formá pa Vespo. Preparando e cruce ta bin de área e cabezazo ta resulta cerca e hungador Pauleta. Ta mas pa tras e tiro di Marta na banda. Nos ta hungando casi 15 minuut di e prome tempo. Accion pa riba, accion pa bou. Saliendo for break riba e banda robes ke bala. E base kita kinan pa Yanga sake di banda pa Vespo. Sero pa Vespo, sero pa Real Rincon. Un saludo pa Obi Rason. Papu Marta kabesando. Techo tambe ta kòp. Rilòf ta buta e bal abou. E ta lag'el pa Terrence. Terrence den sírkulo sentral ta lòp e dilanti kitá di kabes pa Rutger Todey. Dominá kinan pa Terrence. Terrence ta buskando Jan Abri kitá pa e hungador Wewe Martes. Bala ku ta den laire el a dal den man di e hungador di Real Rincon. El bira hèns bal na fabor di Vespo. Atacando Vespa un bia mas. Yanga. Mas dilanti. E bala ta bons. Domina aki na den área grande peliger. Vespo buscando e gol. Árbitro ta pita tiro liber na favor di Real Rincon. É un corrección, no es un corrección aquí. Mucha homber ku nos a bisa ta Rashid Trinidad, no ta Rashid, ta Bernabela. Si Glenson Bernabela. Rashid no ta den wega. Pero Glenson pone un parecido na Rashid. Un danki, un danki pa esun ku a manda e korekshon pa nos. Mesora nos ta korigí nos mes. Atei, ta, no, esei ta Rutger Todey. E ta bai saka bala ei. Te, Bernabela ta saka e bala. Esun ku no ta mira pa Rashid. E rechazo ta bini. E saliendo ki nan terra se toque. Kita pa Rutger Todey, pero e ta keda cerca Rilov Yanga. Entregando e wor na Decho. Decho pa Papu Marta buscando Yanga. Rilov Yanga su dilanti kita kinan pa Rowentley Anthony. Ora ku Noni. Keda ke bala e ta entreg'é ekinan na Lacy. Lacy pa Decho. Decho poniendo e bala abou. Decho den sirkulo sentral ta pèrdè e bala kinan. Ke hungadornan di Vespo den atake. Ruwentley Anthony buskando kinan Piar pero kita kinan pa Robert. Robert ta entreg'é e bala na Decho. Decho ta pone e bala riba e banda drechi. E ta haña Santiago. Santiago su pase ta largu dilanti den bashí. Koriendo nan ta Wewe Martes. Saludo pa Edson Frans omo. Fo'i Canada. Edson di ta na Canada. Edson ta hoyendo papia ingles aki bon wa. Bon papia do ingles Edson tam. Dilanti pa e e hungador Yang e bala ta sali na banda na favor di Vespo. Esaki ta e narashon ku ta sona te den bo kurason. Bala Vespo den atake. Bala ku ta yegando den parti defensivo. Robo ta tarda un poko. Tir sake di gol. E ta tarda un poko. He, por poko e mucha homber piara pa sikiti bala ei. Santiago saliendo riba e banda drechi pa ekipo di Real Rincon entregando e bala na Yanga mei mei tereno buscando Decho saliendo den atake kinan Papu Marta tiro liber na fabor di Vespo tiro liber na fabor di Vespo ora ku Decho ta tumba e hungador Chando Piar Alexander Piar. Hungador di Vespel riba tereno ta parse nos Terrence. Terrence Frans lesioná na e momentonan aki nan ta friando su doló ku ijs di Latino Iceman. E ta bek riba pia pasobra e ijs di Latino Iceman ta milagrosamente nan ta freska doló. Tiro liber na fabor di Vespo, 0 pa Vespo, 0 pa Real. Nos ta hungando 19 minuut. 19 minuut. Bernabela, Glenson Bernabela. Preparando tiro, Buchi, tiro di skina. Buchi haciendo esfuerzo bou dje tres latanan pa ekipo di Real Rincon. Caminda Buchi no saca pali gol ta yud'é. Saludo pa Lupo Yangom. E bala cruza den area, cabezazo, ta yega cerca Verbrey, Verbrey ta cruza back, e oportunidad de tiro alto, largo leu, oro, no, wegi bala team e nochi, no ta baseball. Saque di gol pa equipo di Real Rincón. E partido ta empatá na cero. Nos ta yegando 21 minuut. 21 minuut. Aki den stadion di Kralendijk. Bala saca di te den tereno di Vespo. Rilof ta kop. Wewe tambe ta kop. Saque di banda na favor di equipo di Real Rincón. Bala ta back den terreno. Anthony, otro saque di banda pa Real Rincón buscando e gol y bay arriba. Con un empate. Un saludo pa Ryan Marton. Saludo pa Ryan Marta. Saque di banda pa Real Rincón. Bala saca largo den área grande, quita de cabeza para Casper. Esta llega cerca el jugador Piar. Saliendo kinan. Santiago ta rechaza e bala. Casper ta gana e bala. E ta pase dilanti corriendo Yanga na carrera riba e banda drechi. Yanga poniendo e bala abou e ta avanza e cruza ta bini den area kinan Santiago! Tiro di skina. Tiro di skina pa ekipo di Vespo, 0 pa Vespo, 0 pa Real Rincon. E cruza ta den area. Cabezazo ta bin. Verbreak. Ke bala ku oportunidad. Ta Lopez den area. Un bia mas. Kita di cabeza kinan pa Lacey Pauletta. Verbreak ta kop un bia mas. Ora ku Casper ta purba na domina. Santiago tambe ta kop. E bala buta abou. Ketu bai. Ora ke ta yega cerca e hungador Wentley Anthony. Entregando na Verbreak. Verbreak ta tarda un poco pero e bala ta resulta cerca Rutske. Todey. Cambiando e wor pa e hungador ku ta Bernabela mas dilanti, muchu duro e pase ta sali n'e liña final e ta bira sake di gol na fabor dje ekipo di Real Rincon. Sero pa Real Rincon, sero pa Vespo. Ora ku e loshi a yega 23 minuut mas 45 sekonde. Pase ta largo di Robert, pero pa fo'i tereno. Sake di banda pa Vespo. E sake di banda ta na fabor di Vespo. Otro sake di banda pa Vespo. Sake di banda pa Vespo, menasando pa yega n'e prome gol awe nochi. Bala saka den area grandi, kabesa pa Papu Marta. Poniendo e bala bou akinan, ta Chando. E ta entreg'el na Ruently. Ruently ta bai cruza, e ta dal den curpa di Hirek. Hirek, e ta buscando un compañé. E ta hañando Verbeek. Verbeek tin kanda e bala bunita den buraku pa Casper. Casper tin Papu Marta riba dje. E ta purba na sali for di Papu, e tin ku laga e bala bai. E ta tarda un poko. E sake di banda ta na fabor dje ekipo di Vespo. Den área. Cabezazo, tiro di skina. Tiro di skina pa ekipo di Vespo. Hungando 25 minuut, e partido ketu bai empatá na sero. Un empate ta favoresé ekipo di Real Rincon pa un e gran final kontra Vespo. Esaki ta e antesala di dia 26 te na e momentunan aki. Te na e momentunan aki antesala di otro siman djadumingo di gran final. Un saludo pa Chelo Pisa aya na Kòrsou. Tambe pa Skip Martes. Amigunan di hopi ratu. Saludo tambe pa Joy Mercero. Rechazo di Rutger Todey. Bala ta bounce. Robert ta kop. Robert ta bolbe kop. Pero e biaki na banda. Sake di banda pa Vespo. Yanga perdiendo e bala kinan saliendo buscando penetracion pa bay den atake. Esaki ta bala ta resulta den parti defensivo di Vespo. Ruwently tocando mas patras pa Wewe Martes. E ta haña hungador Todey den su banda, capitan buscando riba e banda Bernabela mas dilanti. Ta perde bala ku Papu. Papu entregando na Lacey Pauletta ku ta ranka sa bai den atake duru ku pase bon pa Rilof Yanga. Rilof ta den area grandi ku e bala. Rilof e ta purba na hasi algu. E tin ku laga e bala bai bon pa Marta ku un tiru! Riba e lata horizontal. No, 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 no. No pasó nada. E sake di gol ta na fabor di Vespo. Sero pa Vespo, sero pa Real Rincon. 27 minuut nos tongando. 27 minuut nos tongando. Romley. Bala duro domina pa Irek. Irek ta sali bai. Riba e banda drechi. E ta purba na bai. Ta saka dos, saka tres, saka kuater. Den área grandi. Tiro! Rechazo di e portero. Bala ku ta kai serka Irek. E tiro! E pa tiro! Bala ta na tiro di skina. E bala ta pafor di gol. Anto tin 1, 2, 3, 4, 5 hungadó na suela. Tiro di esquina pa Real Rincón. Tiro di esquina pa Real Rincón. Real cruzando e bala. Rutger Todey rechazo di Verbreek. Papu ta kop. Un swing den bashi. E rechazo, e bala domina pa Lacey Pauletta. E ta buta e bala abou, tocando bunita cu Decho. Decho buscando un compañé. Decho, e ta haña un hungador Santiago. Santiago, un tiro manso kita pa Casper. Bala cu ta yega cerca Yanga. Yanga ta butele pa Trinidad. Deto, Trinidad den atake. Deto! E kita, aki na ta Robo Frans ta kita e bala manda na banda. Sake di banda, sake di banda, sake di banda. Na favor di Vespo. I awor si nos a kuminsá mira ku e tribuna parti pariba a kuminsá yena. Hendenan parti pariba ta hendenan ku ta gewoon disfrutá di futbòl. Anto esunnan parti pabou ta esunnan ku ta e fanátiko dje dos timnan ku ta poniendo un tremendo ambiente aki den stadion di Kralendijk. Rutger Todey e ta toka riba e banda drechi. Bala ku ta resultá, rechaso ta bini Noni. Bala ku ta dominá ku kinan pa e hungador Piar, entregando na Anthony, buskando Verbeek riba e banda robes. El parti iskierdo, e parti links, tokando bunita ku Yanga. Yanga ta avansá, Yanga ta purba na bai! Sake di gol. Saliendo, saliendo riba e banda robes, Noni Beaumont ku pase dilanti, domina akinan, buskando Rilov. Rilov ta bai di atake, Rilov ta drenta e area, ta kapa, ta den e area, e kruse, oportunidat pa Real, Leisy Pauleta. E ta tarda un poko, e kruse ta bini, kinan rechaso ta bini, domina pa Yanga, esaki ta Leo Yanga, Leo, Leo, Leo Verbreek ta esaki e bala na banda ta bira na fabor di ekipo di Vespo. Ora ku Verbreek a hinka pia, e bala dal den pia di Yanga, sali na banda na fabor di ekipo di Vespo i mientras nos ta mira e portero di Vespo, Rombly, un bia mas sinta abou ku lekshon. Si un par di wega, fe un dos tres wega pasá di Vespo, e portero Rombly ta tin problema kaba. La no spera ku e por hou esaki vòl pa awe nochi. Anke ku ekipo di Vespo ta kla kaba den, nan ta den final. Pero nan ta demostrá ta pakiko nan ta den final tambe na e momento. Nan ta un gano bala. Nan ta un gano e bala ku semper nos a kustumá mira Vespo hunga. Di otro un banda Real tambe a trata na hasi meskos ku nan ta hasi semper pa e ultimo añanan. Duna bataya. Bala ta den tereno serka Casper. E pa Anthony tocando pa tras akinan. E ta laga e bala sigui lora. E, e ta yega serka e, e portero Rombly. E ta haña Rutger Todey. Todey buscando Bernabela. Glenson Bernabela riba e banda drechi. Glenson ke pase largo dilanti. Bala kita akinan pa Noni. E ta resulta Bek cerca e hungador Bernabel cu ta lagele pa Piar di taconcito. Leomar Eleonar Yanga. Bala ta bira saque di banda pa Real Rincon. Bala saca rapidamente Rutger Todey ta pasa kita. Pero aki na Santiago tin Capilla. Rutger ta keda ke bala e ta entregele na Rowentley Anthony. Entregando na Verbeek. E riba e parti links Verbeek tocando mas patras aki nan pa Rutger Todey e capitan di Vespo. E kapitan ta entregá e bala den pia di Lacey. Lacey ta buta e bala pa Rilof Yanga. Rilof ta dale den kurpa di decho i nan ta pèrdè e bala un bia mas. Ora ku akinan Hirek ta hinka pia, e no por kontrolá e bala bon, e bala ta sali na banda. E ta bira sake di banda na fabor dje ekipo di Vespo. Sero pa Vespo, sero pa Real Rincon. Nos ta hungando 32 minüt riba nos holoshi. E rechazo di Yang, otro saque di banda. Na favor di Vespo. Urbano Santiago, allá den barrio di Ambuano, semper bai sinta, claba, siguiendo e partidonan riba pantaya grandi. Akinan nos ta mira un tenemento Lacey Pauletta, pero Chando perdiendo e bala akinan, Rilov, Rilov ki bala kita pa Ruwentley Anthony, e ta kai cerca e muchanan, e hungador Clarenda ku ta den e partido. Clarenda, el chikitin Clarenda ke bala. E ta bin meimei tereno kinan buscando Lacey pero e bala kita domina pa Chando. Chando ta bai cambia bala. Dilanti Robo Frans atento ta domina e bala e ta sali cu velocidad. Awor e ta bai velocidad, e ta bai ke pase largo pa Rilof Yanga buscando oportunidad den area grandi. E portero Rombley ta sali. Rombley tin e bala den su gobi y mesora e ta entreguele na e hungador Glenson Bernabela. Bernabela subiendo cu un pase duro dilanti buscando Yanga coriendo. Buchi ta sali, Buchi tin e bala den su gobi. Buchi Entregando e bala na Papu Marta. Papu ta bai riba e banda poniendo Clarenda na kareda. Pero e ta yega serka e hungador ku ta kap e bala ponele saliendo Lacey Poleta. Bon pa Decho. Decho ta entregele na un dos. E portero Rombly ta sali. Bon hugada un dos di Rilof Yanga ku Decho. Pero atento Rombly. Verbreak cambiando e bala dilanti. Cabesazo di Santiago, poniendo e bala abou. Ta e hungador Jamison Piar, e bala bon cambia pa Yanga, pero ki tapa Robo Frans cu ta remente mande den tereno di Vespo. Akinan Wewe Martes ta kop, ora cu e hungador Bernabela ta tene e bala abou. Bernabela subiendo cu un pase cortico dilanti pa Casper. Riba e banda drechi Casper ta lope dilanti poniendo Trinidad na careda. Trinidad ta yega ta cruza den area. Bala cu ta bin cay cerca Yanga. Pero esai ta Leo Yanga di cosa pero e peliger ta einan. Papu Marta ta gana e bala. E ta entreg'el awor mei mei pa Lacey. Lacey buscando Irek. Irek ke bala arbitro ta pita un tiro liber na fabor di Real Rincon. Un infraccion comete contra Lacey Pauletta. Ora que Olosha a sigui cana tic tac, tic tac, tic tac buscando casi casi 35 minuut di e prome tempo que partido empata na cero. E partido ta empata na cero. Tiro liber. Rea Rincon e bala saca. Voor break ta bai laire ta kop. E ta rechasa. Bala ku ta bounce bai yega cerca e hungador Robo Frans poniendo e bala abou. Buscando Decho. Decho back pa Robert. Robert. Robert su pase la largo dilante ta buscando Lacey pero aki nan Rutger Todey ta purba na kop. E rechazo ta bin di Ruwentley Anthony. Drentando un poco fuerte ta e hungador Yang ariba e hungador Verbreak. Tiro liber pa Vespo. Tiro liber pa Vespo. Ruwentley tocando pa tras pa Rutger Today. Rutger rechazando e bala adelante ta bira saque di man. No, e bala no sali no. Of si, el a sali, saque di banda. Saque di banda na favor di Real Rincon. Verbreak ta kop. Taconcito di Casper buscando Piar, sacando e bala na banda ta Santiago. Saque di banda pa Vespo. Bala ta bek den tereno de área grande. Buchi tin e bala den su poder. Rutger Todey ta kop. Casper. E un bruashon entre e ku Piar. Decho ta keda ku e bala. Aki na Yanga ta kita e bala. Clarenda ta buska modo di bai di atake. Clarenda atakando Real. Lirlof Yanga. Lirlof ta kai. Kita akinan pa Ruwentley Anthony. Hirik ta domina e bala riba e banda drechi. Entregando na Yanga. Leo Yanga bek pa Hirik. Hirik tresiendo trankilidat. E ta kana bai meimei tereno. Den parti medio campo su pase buscando Clarenda. Clarenda ta tumba Clarenda. Tiro liber pa Real Rincon. Tiro liber pa Real Rincon. 0 pa Real, 0 pa Vespo. E tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. Barera di 1, 2, 3, 4 homber forma. Tras e bala ta Robo Frans, tambe ta Fabio Irek. Fabio Irek ta drecha, ta kla, e ta tira den man dje portero Romley. Romley preparando, e ta bai pere e bala. Duru, haltu te den tereno di Real Rincon. Wardando e bala nan ta Santiago, ta kop den sirkulo sentral. Ora ku nan ta po aki Rowentry ta lant'é bek, e ta mand'é den parti defensivo. Robo Frans ta purba na, e ta kop. E tin e hungador riba dje, Robert ta keda ku e bala. Robert su pase dilanti pa Clarenda ku no ta yega, e bala ta sali na banda na fabor di Vespo. Tiro liber na fabor di Real Rincon. Den nan mes teritorio riba e banda robes. Bala entrega na Santiago, ta domina den area, ta laga e bala pa Buchi. Buchi ta remente, mande dilanti, domina akinan pa Piar, kita pa Marta. Butando e bala abou ta Hirek. Hirek avansando ku un pase bon pa Lacey, pero muchu largo, kinan Weawe ta gana e bala, entregando na Rombley. Rombley ta domina y ta bay rechasa. Bon dilanti den circulo central. Santiago ta domina y ta laga e bala pa Papu Marta. Papu ta cana bay riba e banda robes e taña Noni Beaumont. Noni treciendo mas dilanti pa Clarenda. Clarenda purbando na saliendo for di hungador. E bala sali na banda y ta bira saque di man na favor dje ekipo di Real Rincon. Bala ta bek den tereno Rilov den area grandi. Rilov e bala tiro di Papu Marta! El a e bala mucho den su curpa. Saque di gol na favor di Vespo. Bernabela mas dilanti pa Casper. Casper ta kap bunita e ta entrega e bala bek na Bernabela. Bernabela avansando. Bernabela ta sigui move. Riba e banda drecha ta drenta den teritorio di Real Rincon. Verbeek ta risibi. Bek pa Bernabela. Bernabela ta entrega el e bek na Verbeek. Verbeek ta bai krusa. No, e ta bai krusa. E ta kap bin patras akinan bon pa e hungador Piar. Rechaso ta bini ora ku Casper ta domina. Casper kambiando e bala pa Ruwentley Anthony. Poniendo e bala abou. Arbitro ta pita pasobra tin hungador, e hungador chikitin Clarenda ta lesioná i mesora nan ta subi pa atendé ku Clarenda. Sero pa Vespo. Sero pa Real Riñon. Real Rincon. Saludo pa Marlon Rombley. Tambe Diana Mercera. Yoy semper bai den sintonia. Injomar Zaragoza. Hugada di fair play. Hugada di fair play. Casper. Casper buscando kinan hungador Trinidad. Bon pa Anthony. Di taconcito pa Casper. Bunita. Casper memey tres hungador. Ta perde bala. Arbitro no ta pita. Ora cu nan ta tumbele. Saliendo Lacey Pauleta. Lacey buscando Rilof Yanga. Rilof. Rilof purbando no bay laga e hungador Bernabela. Pero kinan Chando ta mustra cu ey Rilof aki si bon ta bay. Saque di banda na favor di ekipo di Real Rincon. Empatá na sero, 43 minuut nos tongando. E fiesta di nome ku nome. Ku un empate Real ta den gran final. Saque di banda pa Real Rincon. Cero pa Real, cero pa Vespo. Leo Yanga sacando e bala. Macho, nan ta yam'é. Bala ta cerca den area. Kita kinan bon pa Chando. Ta wege dilanti. Bunita. Domina pa Trinidad. Trinidad ta lop bay laga Santiago. Mande bay cu Papang Siseng. Atacando Vespo. Trinidad coriendo. Bala kita pa Robert Frans. Robert ta entrega e bala na Decho. Decho tocando patras akinan pa Macho. Macho pa Decho, back pa Robo Frans cu ta remente mande dilanti caminda Rilof ta den posicion adelanta. Rilof ta den posicion adelanta. E cas e cas ta bon traha. Di parti di e defensa. Saque di banda na favor di equipo di Real Rincon. Saque di banda pa Real Rincon. E partido ta empatá na 0. Nos tin 44 minuut y mei. Casi, casi 45 dje promé tempo. Bandera bai laira ya. Tiro liber na fabor dje equipo di Real Rincon. Sin duda un bon promé parti. Caminda tur dos equipo a haña e golnan pa nan yega na dje, pero nan no a sa di anotá. Bala rechasá den tereno di Vespa, Rusco Todey dominá akinan pa Casper, ta lag'el pa Verbeek. Verbeek ta avansando, su toke bunita pa e hungador Piar, perdiendo e bala, e bala ta dal den árbitro. E ta dal den árbitro, e árbitro ta para e wega mesora. E ta bira fair play na fabor di Real Rincon pasobra ora e bala dal den kurpa dje arbitro lo bai resulta ser ke hungadornan di Vespo. Robo Frans ku un pase largo riba e banda drechi buskando Hirik. Ruwentri ta kop. Ruwentri ke bala. Ruwentri ta lope dilanti buskando Trinidad. Trinidad ta domina pero Santiago ta saka e bala na banda pa asina kita peliger mesora. Sake di banda pa Vespo. Saludo pa Helena Trinidad. Bala ta bek den tereno cerca Verbreek ta bute de bala bou. E ta bay mei mei den medio campo. E ta haña un tiro di distancia den man di Buchi. Tiro di Chando. Pitazo. Pitazo, nos a yega na final dje prome 45 minuut. Na pare cosa ki net neto. 45 minuut nos a yega na halftime ke partido empatá na 0. Ator nos ta bai pa e kasnan komersial ku ta hasi transmishon ki posibel. Wara nos ta duna bo nan mesora e kasnan komersial ku ta hasi transmishon ki posibel. Prome ku nos bai un break. Nos ta bai bisa bo e kasnan komersial ku ta hasi e transmishon posibel. Nan ta Ackerman Auto Supplies, Union Mini Market, Nos Estrella, Mi Zapato BV, Omira Snack, Rocargo Services, Pastechi and More, Optica Class, Bonaire Grill, Theo's Catering, Silvan Cargo Services, Mister Sweeper, Rey Fireworks, Kadushi Supermarket, Malas Catering, Multipost Toshiba NV, Muelberia del Caribe, Cecilia Motors, Latino Ijsman y tambe AB 27 Studio. Hola, ¿cómo estás? Laga mi cana e caminda aki atrobe. Dime por qué te vas. Ojalá sa cu bo ta bay y bo ta bolbe. Baby, mi ke pas. Splica mi ki mas y falta atrobe. Paso mi ke mehorá, pero kasi nunka mi por logr'é. Yeah, yeah. Sosegá, kana bo kaminda bon purá. Hasi loke bo ta deseá. Kana ku bo kurason na lugá. Baby, lean back, sosegá. Kana bo kaminda bon purá. Hasi loke bo ta deseá. Kana ku bo kurason na lugá. Na lugá. Laga mi kana e kaminda atrobe. Paso bo sa ku mi ke pa bo bolbe. Lean back, sosegá. Kasi tende loke mi ta bisa. Laga mi kana e kaminda aki atrobe. Dime por qué te vas, pa laga sa ku bo ta bai i pronto bolbe. Yeah. Sosegá, Sosegá. Bida. Ai, ai, laga mi kana e kaminda aki atrobe. Oh. Sosegá, Sosegá. Bida. M'a lucha tantu pa nos pakiko kana boso un dia mas. Sosegá, Ai, si un dia mas. Bida. Mi ke bo biba, bo bida, limpi, bunita, dushi asina, pero no leu fo'i mi mas. Sosegá, Sosegá. Bida. Paso ainda mi ta kere nos lo por alkansá. Felisidat. Sosegá, Sosegá. Bida. Ai, ai, ainda mi ke drumi den bo brasa. Mas tempu pasa, mas mi ta sinti bo falta. Oh, ah. Sosegá, Oh, ah. Bida. Kana ku bo kurason na lugá. Unda ku bo bai bo mester sa. Sosegá, kana bo kaminda bon purá. Hasi loke bo ta deseá. Kana ku bo kurason na lugá. Baby, sosegá. Kana bo kaminda bon purá. Hasi loke bo ta deseá. Kana ku bo kurason na lugá. M'a lucha tantu pa nos pakiko kana boso un dia mas. Sosegá. Oh, what's up, Miss Down for Yeah. Ratu, ratu. Mas just chill. Tur loke ku ami ke tin niun hende no por bin bisa mi ku mi no por ni tin. Mi a lucha hopi duru pa tin tur loke ku ami ta ke pa asina ami por tin. Tur loke ku ami ke tin niun hende no por bin bisa mi ku mi no por ni tin. Mi a lucha hopi duru pa tin tur loke ku ami ta ke pa asina ami por tin. Laga nan fan tantu sinta mira. Real say bo ta love, nigga, bo ta hate. Gradisí Jah for another day. Tin bien ku ta falta, pero toch oké. No faya kai den trampa. No baka kabes maske kiko pasa. Tin ta pinta bon, tin ta pinta straño. Bo tin ku distinguí e bon for di malu. Ta hopi duru, mi ta lucha pa mi team i konan. Kos ta serio, no ta preta tantu seti buta. Ketu bai di focus, si bo bin ku mente hopeless. Un bes nos ta hala pia bai hocus pocus. Koi koi midi, circle chiki. Tantu be m'a kai, pero toch ta sigui. Sigui, sigui. Tantu be m'a kai, anto sigui. Hasta den bashí m'a keda primi. Control alt delete pa mi sigui. Sigui, sigui. Si bo ke bo keda atras, m'a sigui. Tur loke ku ami ke tin niun hende no por bin bisa mi ku mi no por ni tin. Mi a lucha hopi duru pa tin tur loke ku ami ta ke pa asina ami por tin. Yeah. Nan ta puntra unda wi ta, wi ta, tur hende ta keda puntra pa, puntra pa, puntra pa. Un empate, Real ta den final kontra Vespo. Bon nochi, bon nochi, bon nochi, bon nochi. Bon nochi, Pitazo y bala cuminsa draai un bia mas riba yerba artificial cu ta na nomber di James Pablo Kroon. E bala llegando cerca e hungador Beaumont perdiendo kinan cu Casper. E ta lagele kinan pa eh, Trinidad. Trinidad buscando Yanga, Vespo tocando. Verbeek tocando mas patras. Bernabela ta domina riba e banda drechi mas dilante ta haña Yanga. Yanga meimei tereno pa Verbeek. Verbeek ta basha bou saliendo Papu Marta pa Rea Rincon. Atacando Rea Rincon. E cambio pa Lacey Pauletta. Lacey mucho perta pero akinan decho ta entrega e bala bon na Clarenda. Clarenda ta purba na bai laga e hungador Yanga. A hincando pia decho, Clarenda ta keda ke bala, Clarenda ta laga e bala pa Lacey, Lacey ta haña decho, decho, e bala ta dal den curpa di Bernabela, ta yega bek cerca Lacey, ora cu Vespo ta sali riba e banda drechi, ke hungador Elionar Yanga mas dilanti pa Trinidad cu ta laga e bala sigui core pero mucho larga ta yega te cerca Robert Frans, e defensa principal dje ekipo di Real Rincon tocando pa Richison Frans. Richison treciendo trankilidad pero e ta bay cu un pase riba e banda drechi, drentando bon di cabes y nan Hirek pero su cabesazo ta bay resulta te cerca Rombley. Rombley entregando e bala na Wewe Martes. Wewe e otro un defensa principal di Vespo. Tocando patras un bia mas pa Rombley cu ta hañando Casper. Casper cambiando e bala pa Bernabela. Bernabela tocando mei mei un bia mas pa Casper. Vespo saliendo rustig. Te Day. Mei mei den medio campo tocando patras pa Rombley. Rombley. E portero ta entrega e bala bek. Akinan na Wewe Martes. Pa Rutger Todé, capitan ta duna Wewe. Wewe ta isa kara e ta bai kambia riba e banda drechi. Akinan Bernabela ta dale den kurpa di Lacey Pauletta i a ta bira sake di banda, sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Djis ki ratu nos ta yama bon bini na nos komentarista djawe nochi. Bernabela pa Yanga. Yanga e ta hañando kinan Trinidad. Trinidad ta tarda un poko. E bala ta yega serka Casper. Entregando na Verbeek ku tin ku kambi'é. No, e ta bai purba di distansia na banda. Sake di gol. Ah, Keanu Huns a drenta e partido na lugar di... El a drenta en pa Vespo. El a, ah, el a drenta na lugar di Alexander Pilar. Keanu Huns a drenta e partido aki den di dos tempo. Ya nos tin 48 minuut. E un tiro di esquina na favor di equipo di Vespo. 0 pa Vespo, 0 pa Real Rincon. E bala cruza den area! Un cabezazo, saque di gol na favor di Real Rincon. Un bon nochi na nos comentarista, bon nochi. Bon, Renny, un bon nochi. Radio escuchanan un bon nochi. Ke men di televidentenan di Bos di Boneiru. Un bon nochi. Nos ta aki den e di dos parti pa nos por duna e parti di analisacion di e segundo tempo. Mi a mira e parti principio den e prome tempo, bo ta bisa ambos bando di e ekiponan aki un tin cuenta di riba un empate. Tur dos e ekiponan aki ke gana awe nochi. Correcto. E bala ta sigui draai riba yerba artificial. Vespo ta den plan di atake. Rutger Totey. Ora cu kinan subiendo cu velocidad. E hungador Chando den area grandi. Chando ta cruza. E cruza ta bini. Keanu Huns no ta yega na tempo. E bala ta sali na banda. E ta bira saque di banda na fabor di ekipo di Real Rincon, Rutsel. Bon, comenzá Randy ke Mandy, mirando ora ke nos ta den e parti di dos tempo, bo bisa prácticamente cuatro minuut ta bayendo caba, bo ta mira e ekiponan tur dos ta den balance, bo no por bisa ku e ekiponan aki ta hunga riba un empate, mirando nan sistema, nan formacion ku nan tin caba. Ke Mandy, tur dos e ekiponan aki ta habri I e ta benefisio mo di bisa pa e parti di Vespo, ku Vespo pèrdè kon ku bai biña den e parti final, ma e por ta un banda e ta parti di Real e tin tene bon kuenta kuné, si Real ke un riba empate bo ta mira nan formashon mester ta kompletamente otro. Ke meni ta pasá mi a bisa en prinsipio nan tur dos a bini pa gana e partido di djawe nochi. Korekto. Ora ku Real ta purbando na forma un atake pero e bala rechasá pa Bernabela. E ta yega den sirkulo sentral. Casper ta pèrdè bala. Clarenda ta sali den atake. Clarenda ta kita bai meimei. Nan ta derumb'é. Tiru liber na fabor dje ekipo di Real Rincon. Aki bo ta mira claramente con e partido a desaroya, ke men di manera mi bisa en principio ke men di Real e ta busca tog pa gana e partido di djawe nochi ke sa e ta sigur comodamente den e parti di final y un empate bo ta bisa e ta den tambe ma ke perde e risico ta un tiki grandi pa ke partido cu tin djarason e ora contra Estrella Flamingo. Correcto. Tras e bala ta Robert Frans. Awe comentarista despues di basta tempo bek den nos caseta di transmision Rutso Santiago. Informacion cu bo por confia. Robert Frans tras e bala ta bini cu un disparo den area den man dje portero Rombley. Aki bo ta mira cu Robert ta purba un tiro directo cu caminda keda revoltea den parti defensivo di PSV ta resulta facil den man di Marlon Rombley. Korekto, Hirek ke bala. Hirek ta kap bira bai riba su banda drechi. E ta pèrdè bala kinan. Ke hungador Casper entregando riba e banda robes pa Keanu. Hunt subiendo ku velosidat su toke mas dilanti pa Trinidad. E ta kap bin riba su pia drechi pero e ta pèrdè bala kinan ora ku ta e hungador ku ta Rilof Yanga. No, esei no ta Yanga, esei ta un otro. Lacy. Lacy Pauletta. Bala ta riba e banda robes. Keanu Huns tocando mas patras. Akinan pa Anthony tocando mas patras pa Rombley. E portero tin e bala den su pia. Cambiando riba e banda drechi. El parte derecho Bernabela. E ta bai cu un pase buscando Casper. Dominando riba e banda drechi. E ta kita bai. Tin tres hungador riba dje. E ta hala bai mes meimei tereno. Bunita. E ta buscando combinacion. E mes ke bai. E mes ke bai. E mes ke bai. Drentando fuerte ora cu Yanga y Santiago ta sali. Santiago ta rementa e bala mas dilanti. E bala ta yega cerca Todey. Todey ta entreguele awor na Keano Huns pa Vespo. Keano buscando Verbeek den e parti medio campo. Buscando mas na liña. E ta e hungador cu ta Yanga. Yanga ta domina pa Vespo. Back pa Verbeek. Verbeek ta buscando kinan Bernabela. Poniendo e bala abou. Bernabela ta toka un poko mas patras pa Wendrickson Marte ku ta hañando Rutger Todey. Todey ta buska Yanga. Yanga, Elionar Yanga meimei dos hungador e ta purba na bai. E ta keda ke bala e ta tok'el mas patras pa su hungador ku ta Wewe Martes. Kambiando awor riba e banda robes pa Rowentley Anthony. Anthony ta subiendo ku un pase largu dilanti subiendo Verbrey koriendo akinan e bala ku ta Verbrey ta yega e bala e ta entreg'el e bon na Keano bek pa Verbrey. Verbrey ta den posishon adelantá. Bon, akinan bo ta mira kon Vespo tin e bala komodamente den su poder, ke men di e tin miyon e bala bo wor den su poder ku ta buska tòg pa yega na e markashon di djawe-nochi ku kaminda praktikamente bo ta mira e partido ta desaroyá ku e ekiponan aki a bini pa hunga i pa gana bo e tambe. Ke men di laga nos sigui mira wak kon e desaroyo ta sigui den e último minütnan ku keda den e dos tempu aki. Atacando Vespa un bia mas riba e banda robes, Trinidad. E ta cambia bala bunita kinan, pachando cu ta Lopez den laira. Buscando e hungador Trinidad, pero e bala kita di parti di defensa, ta cay bek cerca Chando, ta kap kita, ta purba na baila e hungador. Hincando pia kinan Robert Frans ta entrega e bala awor na Clarenda, ritmo ta pare a Rincon, Rilof Yanga hunto cu Wewe, Wewe ta saca e bala na banda, saque di man na fabor di ekipo di Real Rincon riba un contragolpe. Bon, aki nan bo ta mira ku e parti ku Rudolph ke tu bai ta den e parti di ofensivo, ke men di pa wak si e por habri e markador pa Real, ma mi ta kere mirando e desaroyo ku ta bai aki Renny, mi ta kere ora ku den fase final pa diesinku, dies minüt, mi ta kere lo ta bin un kambio den e parti di e defensivo di Real Rincon. Recto, sake di banda pa Real Rincon. Korekshon mesora, Chando ta pa fo'i wega ta Jameson Piar ta den wega te ainda. Korekshon kòrtiku shini chikito. Cruze den área den man di Rombley. Oportunidat pa Real. Saliendo Keanu Heuze ta dale bala den kurpa di e hungador Santiago ta bira sake di gol na fabor di Vespo. Por poko un gol na kai aki Russell. Bon, aki nan bo ta mira ku praktikamente Real a haña un bon oportunidat, ma Yu hende no foi wak te bala, el a sigui bai y caminda ke keeper no tabatin e miyon control riba dje, el a revolta sali bai, anto caminda cu yun e hungadornan di Real no tabata atento, sino akinanan bo ta mira practicamente cu Real lo habri e marcador. Mientras tanto tin hungador di Vespo na suela ta parce nos Keanu Hunt ka drenta e partido ta lesionai, nan ta friando su dolor cu ijs di Latino Iceman. Ta atendiendo ke hungador spera ku tur kos ta ok kuné. E ta bai lanta bek riba pia, e ta bek riba pia, tur kos ta kla pa e partido ku sigui. Sake di gol na fabor di ekipo di Vespo. E partido empatá na sero. Nos ta hungando 55 minuut. Nos ta hungando 55 minuut. E partido ta empatá na sero. Te na e momentonan ku esaki ta e antesala pa dia 26. Pasobra ta empatá na sero. I un empate Real ta den gran final. Sake di banda pa Vespo. Bon, mirando e minuutnan ku ta drai aki, Renny, bo ta mira ku praktikamente weganan ta desaroyá bon. Bo ta wak un Vespo ku praktikamente bo ta wak e ta buska tòg pa yega na e parti di gol den e minuutnan aki. Bo ta wak ku Real por wak e parti di defensivo di dje ke ta bai wanta ne e parti ke por yega na un empate. E bala kita akinan di kabes pa Robert Frans, tiro di skina pa Vespo. Tiro di skina pa Vespo. Ku no mira práktikamente esaki mi ta kere ta di dos tiro di skina ku ta sosodé pa Vespo den di dos tempu aki ku bo ta mira ku laga no ban wak ku nan por sali for di e di dos tiro di skina ku nan tin aki nanan. Tras e bala Justin Plama Trinidad. Justo ta kla, Justo ta cruza, e ta cruza, ta bini den area, cabezazo, peliger ta den area, tiro, otro tiro di esquina. Otro tiro di esquina. Aki bo ta mira e parti di e confiansa cu mester tin. Bo ta mira practicamente cu e hungador, si mi no ta equivoca, cu ta Leo Mamara, mester por a controla e bala aki, laga e bala aki sigui bay hoor normal y Laga e sali bai op bala. E ta práktikamente sa ke bala ku dor ke no ta tin e kontrol riba dje ku ta bira e di tres kino tiro di skina pa Vespo. Tiro di skina. Tiro di skina na fabor dje ekipo di Vespo. Vespo. Vespo ta hunga manera ta final mes nan ta hungando weer eso. Bon, esei sigur. Wanneer ku bo mira e wega den prinsipio ku el a sali, bo ta wak ku Vespo a bin determiná pa gana e wega aki tambe. Ke men di Vespo ke tene su parti komo invicto tambe, ma mi ta kere Vespo ku ta bin pa hunga bala i bo mester hunga bala. Asina ke mester hunga bala tambe pa bo por demostrá pakiko bo ta ei den e parti final. Korekto ora ke bala ta den pia dje portero Richardson Frans ta sakele riba e banda drechi buskando Fabio Ire ku ta kòp mas patras akinan e ta entregele na Yanga awor e ta resulta seka Papu Marta kambiando e bala mas dilanti kinan Bernabela ta hinka pia kita e bala fe den peliger e ta bira sake di banda na fabor dje ekipo di Real Rincon sero pa Real sero pa Vespo nos tin 57 yegando 58 minuut. Mi ta kere ku e parti di Real nan mester wak bon n'e e parti di nan banda derecho ku ta Leonard Mar Yanga ku kaminda ku mi ta kere Leonard Manga el tin dos kachi awor aki den e parti di playoff ku praktikamente nan mester por mira bon pa no pèrdie pasobra si nan pèrdie nan ta pèrdè un bon hungadó si Real yega den e parti di final e ora ei. Rector cu tin un cambio den ekipo di Vespo Alcid Anthony Junior a drenta e partido na lugar di Glenson Bernabela. Techo tocando pa Papu Marta. Papu buscando un compañero ta cambia bala bon pa Yanga riba e banda drechi. Esaki ta Leo Yanga. Macho ke bala e ta cabi riba su pia robes. Macho cu su ta tira pero e ta dale den curpa di defensa. Bala cu ta sali na e liña final. E ta bira tiro di skina pa Real Rincon. Tin un cambio, un defensa ta sali, nan ta hinca un delantero. Bon, esaki ta e parti cu bo ta mira cu nan ta hinca Alci Junior na e hungadors cu nan bo mira e parti di ofensivo cu nan por wak, ma bo ta mira cu nan a cambia nan plantel completamente bay den e parti di defensivo hoki cu nan a pone nan hungadornan. Un cabezazo den man dje portero Rombley. Aki bo ta mira un bon cabezazo mi kisa di Rilof ke men di por poco ke men di net den man di portero Rombley. Correcto. Saliendo. Un pase largo dilanti domina pa Santiago. E ta entreg'el na Robo Frans mesora e ta buscando Macho Yanga. Riba e banda drechi Yanga ka avansando un pase mei mei bon pa Leisi Pauleta. Leisi kanando ku su pia robes su pase kita akinan pa Ruwentley Anthony ka bin riba e banda drechi awor den e parti defensivo pa Vespo. Noni tokando awor ku Papu kambiando pa Macho saliendo duro kinan Macho ta keda ke bala Macho ku un tiro den man di Rombley hopi sigur Rombley ta den gol. Aki bo ta mira un bon tiro di Leonard Yanga caminda cu net riba e portero Marlon Rombley cu Junior cu ta. Fácil den su man ku ta dominá e bala, Rene. Korekto. Un bon disparo. Russell, aki nan bo ta mira tambe ku manera kos ku Real Rincon a tuma komando riba tereno awor aki. Bon, esei sigur ku sigur, manera mi a bisa den prinsipio ke men di Real ke e hinka un gol, ke men di e ta mas konvensivo ke ta den e parti final. Ke men di ke ta un empate Tambe e sa ke ta den e parti di final, ma e tin ku di wak e parti ku kaminda pa Vespo no hinka riba dje, sino e tin ku di sinta wara wak e wega si Estrella kontra Flamingo e ora ei. Santiago ta swing den bashí ora ku James Trinidad. E bala ta resulta serka e hungador Elionar Yanga ta purba sali for di e hungador Pitazo. Tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. Aki Vespo ta haña un tiro liber, praktikamente bisa Un 20 meter ei, mi ta kere e ta un tiki peligroso pa e portero Buchi, Frans, ku ta mendi. Si bo mira Buchi den e prome tempu kaminda tabata tin un bon disparo den e prome tempu Renny ku el a dal su kupa den lata no. Si si. Ku mendi awor aki esaki tambe ta mesun angulo ku tin atrobe ku mendi Buchi ku tin un peso mi por bisa ainda Buchi tin ku trese su huiswerk si pa esaki paso e tin ku di para bon. Korekto, tras e bala nos tin Verbreek. Verbreek, Tom Verbreek, un tiru altu, largu i leu. Sake di gol pa Real Rincon. Aki bo ta mira un tiru di Tom Verbreek ke men di hopi altu, ke men di e no ta tin niun etika di bisa ku yega na un gol, ma bo ta bisa el a purba i e no kritilisa. Bala ta un sake awor di man na fabor di Vespo. Sacando e bala pa Casper, dominando riba e banda robes e parti izquierda. E ta purba na bai Casper, e ta sigui avansa, e ta perde e bala kinan ora cu Irek ta gan'é. Pa Rea Rincon, buscando Lacey Pauletta, kita kinan pa Verbreek, coriendo tur caminda Verbreek, e bala ta resulta cerca Rutschel, Todey, mas dilanti domina pa Casper, mas patras, e ta haña hungador Jimison Piar cu un pase pa alci Anthony Junior, pero Robert ta pasa kita e bala. Robert ta laga e bala bai pa Clarenda. Clarenda ta trahando cu e bala, e ta entrega e bala na Decho. Decho ta buscando Papu. Papu ta tarda un poco, e ta dal den curpa di Verbrey, pero Lacey Pauletta ta yega trempan pa asina entrega e bala awor na Macho. Macho cu un pase largo dilanti sin direccion ta logra yega te cerca e portero Rombly. Aki bo ta wak ku e hungadónan di Vespo ke meni nan ta buska ke tu bai pa bai, bo ta mira Real den su parti i tambe ta buska pa yega na gol, bo ta mira un tereno kompletamente abrí. Aki bo ta mira e parti peliger, Rene. Atakando Vespo, un pushamentu, sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Aki Robo tin hopi trabou awe la hasi. Mi ta kere den e parti ultimo hungadó ke men di Robo den e posishon number tres ta hopi kos Robo a hasi awe. Anto bo ta bisa Robo mester tin un kondishon optimal pa e mantené e hungadónan di Vespo aki. Alci Junior E rechaso ta bini, Verbreek e bala den e hungador Trinidad. Bala kita bunita pa Papu ku ta remente. Domina pa Rutger Todei. Koriendo Rutger pa teniendo e bala den tereno e no ta logra. E bala ta sali na banda. E bala ta bira na fabor di Real Rincon. Aki bo ta mira e kapasidat di Rudolf tambe kompara Rudolf kon e ta ta e parti agresivo ke men di mirando kon e ta make e no ta bai mi no sa por ta ta lekshon of ta edat. Ta kuminsá un pa parti di Rilòf, ma Rilòf tin ku di demostrá su parti aki den e grupo di Vespo. Vespo práktikamente ta un ekipo hopi yòn, nan tin a lo ménos un tres pa kuater gai, si bo mira den parti di mediokampo, e parti di ofensivo ku ta kombiná hopi bon ku otro pa yega na e parti di e kontrinkante pa ofensivo pa hinka gol. Bala bek den tereno e cabezazo di Rutger Todey ta resulta cerca Macho. Macho ta pone bala abou. E ta lastre un poco dilanti pa Ire cu ta bira riba su pie robes e ta tira den curpa di Rutger Todey purbando e bala dal Rutger Todey basta duro ora cu e ta keda lecciona. Nan tin cu saca e bala na banda pasobra tin hungador lecciona pero Keano Hughes ta sigui bay di atake pa Vespo. E bala ta cerca Keano. Keano ta sigui move. Keano ta sigui move. Keano tin cu saca e bala awor e ta saca e bala na banda. Akinan bo ta mira práktikamente un tiru ku ta rebolteá den e kapitan Todey ku ta na suela. Ma aki parti di e arbitrahe mi ta kere fe momento ku e bala a dal. E mester tuma e akshon i para e hungada. No laga e hungada sigui bai pasobra bo no sa presis kiko ta e parti ku a pasa ku e hungadó. Ke mende e risikonan aki bo ta mira ku den profeshonal nan no ta tuma e risiko. Ke mende e momento ku e koki sosodé e parti di arbitrahe mi ta kere ku e mester a tuma e desishon di para e hungada. Ma bo ta mira tòg e parti arbitrahe awenochi Renny tambe ta hopi bon. Kontrolá riba e partido aki ku bo ta haña ku un un wega asina aki ku ta e parti ku bo mira sea ku un empate òf pa no tin problema mañan ku Dios ke bisa he e kos sigui bai bo ta mira tòg e parti di arbitrahe ta hopi bon awenochi. Sigur e Josepa ta dirigiendo un tremendo partido awenochi. Un di, pa mi, ta un di su miyon partidonan ku mi a mir'el e dirigí. Bon, mi ta kere parti ei ke men kada wega ta siña bo tambe pa bo por bin mas miyon. I foral awor aki ku bo ta den e parti aki ku ta un wega hopi desisido ku kaminda ku bo tin ku di wak pa e resultado no bisa mañan ku Dios kier ta bisa ta e parti arbitrahe. No, ke men di bo mester a konsentrá bon pa e parti partido aki i Mi ta haña ku tòg e parti arbitrahe ku tin awenochi ku ta hasi un tremendo trabou te awor aki. E sake di banda ta mester ta bira un sake di banda na fair play y e fair play a tuma luga e ta bira un otro un sake di banda awor na fabor di Vespo, sero pa Vespo, sero pa Real Rincon e dos rabunan ta riba nos tungando 66 minuut di wega, sero pa Vespo, sero pa Real Rincon. Bon, 24 minuut mas pa bai, ke meni nos tin basta un par di minuut mas pa bai wak kiko ta bai sosode, si e partido aki e ta sali empatá òf un di e ekiponan aki ta sali viktorioso for di e partido. E viktorioso mas importante ku tin ku e ekipo ku tin sali viktorioso aki dena ta mi ta kere ta Real Rincon. Un sa un tin un pase largo dilanti, Robo koriendo kinet ta laga e bala pa Buchi. Buchi. Mesora e ta entregá e bala na Sentiago riba e banda drechi. Mas dilanti e ta haña Yanga. Yanga ta push'é un poko mas dilanti buskando Lazy Pauletta pero e pase ta yega te serka Rombly, e portero di Vespo. Kambiando awor pa Ruwentley Anthony ka kambia bin riba e banda drechi. E ta bai ku e pase largu poniendo Trinidad na kareda. E ta poniendo Yanga tambe na kareda. Trinidad ta purba tene bala den tereno. E ta bira sake di banda na fabor di Vespo ora ku Noni ta yega na tempu pa e sake bala na banda. Bon, ke men di un atake riba e parti derecho aki kaminda ku mira ku Noni ta yega i ta pone bala na banda. Ke men di ta sali sake di banda na fabor di e ekipo di Vespo. Awor ekipo di Vespo ku ta riba e parti di Real Rincon. Ruwentley Anthony. E ta saca e bala largo den area grandi. E ta bons den area. Nan ta laga e rechazo ta bin di Macho. Ora Rilof ta purba. Rutger Todey ta yega prome. Verbeek ta yega di atras. E ta kita e bala. Entreg'ele na Keanu Hunt. Mesora pa Alci Junior. Entregando e bala bek na Verbeek ku ta hungando tremendo mediocampo wee pa ekipo di Vespo. Wentry ta tarda un poko, e ritmo ta parea Rincon ora ku Clarenda ta bai di atake. E ta entreg'el na Rilof Yanga. Rilof bek pa Clarenda ke tiru, e ta dale den kurpa di Wewe Martes. E Clarenda ta laga e bala lora sali na banda, Wewe ta buta Clarenda bou. Aki bo ta mira ku Real ta avansá, un bunita oportunidat kaminda bo ta haña ku Real ta mester bo hasi bon uso di dje, ke men di e chikitin ki ta hopi rápido Renny, ke men di ku bo winde e ta hopi di dje ku kaminda práktikamente e ta haña un free kick awoki na su fabor. Un free kick ku Robo Frans ta bai kubri, anto Robo Frans ta konosí p'e tipo di free kicknan aki ke ta kursa nan hopi skèrpi durante e área den direkshon dje ekipo. Bon, esei sigur ku si, ke mende si bo mira Robo Frans e e wega ku nan hunga kontra di Estrella ta mesun ángulo aki kaminda ku Robo Frans a lora i e bala drenta den mesun huki kaminda bo ta mira e portero pará ai. Ke mende da suma bo wak kiko nan por sali for di e parti aki. Barera di dos homber pa Vespo. Robo ta kla. Robo ta bai krusa. E kruse, e kruse. Hopi habri. E ta bira sake di gol na fabor di ekipo di Vespo. Ora ku ta tin un kambio den ekipo di Vespo, nos a mira e Rilof Yanga Junior a drenta e partido. Bon, e parti aki bo ta mira Rilof ta drenta awor aki. Nos a bai mira nan ta bai na e parti mas defensivo pa pa mantene E parti aki ta manera mi bisa bo Renny ke meni den e parti final dies diesinku minuut ku falta. Real mester yega den su parti di formacion bisa pa nan por yega na e parti di defensivo pa nan por saca punto for di partido aki. Atacando Real! Rombly! Skerpi ta sali drumi ke bala. Pero Renzo bo tin tene cuenta cu Real Rincon den su ultimo partidonan semper te na e ultimo minuutnan nan ta keda skerpi y semper nan yega na e ultimo minuutnan nan yega na gol. Bo esey ta sigur cu si, cu e parti bo tin cu di wak nan bon. Pasobra bo ta, si bo ta bon di focus te na final, esei ta duna bo indikashon ku bo a prepará te na di shen binti minüt. Laga nos pone asina ku meni kiko ku sosodé bo ta keda mesun skèrp. Ma si bo faya den e parti ei, e konsekuensia ta bini. Bo break e bala den medio kampo, un pase largu dilanti poniendo un ador na kareda. Cabezazo kinan di parti di Rilov ka bai parti defensivo awor aki. Manera mi a splica bo toch, den principio ke men den parti defensivo ai mester bin mas fuerte awor ki caminda nan ta schuif Rilov pone den parti defensivo ku caminda e carga e ora e parti defensivo anto bo ta bai bisa Real awor aki practicamente ta hungando un futbol den e parti di empate pa nan sali den porta di grandi pa nan por den final. Un cambio bon riba banda drechi, Yanga ta cruza den area, un swing den bashi, rechazo di Robert Frans. Ora cu Rilov ta swing den bashi, por poco, aki nan bo ta mira cu e hungadornan di Vesper no a yega riba e hugadi. Juist, aki bo ta mira cu awor ei E hungadónan veloso ku Real tin, no, Vespo tin, ku ta gai number sinku, ku ta e pillarnan no yega awor, si no el a wòrdu kastigá riba Real awor ei. Sake di banda na fabor di Vespo, sero pa Vespo, sero pa Real. Nos ta hungando 71 minuut. 71 minuut nos ta hungando. Ora ke pa e bala saká den área grandi kinan pa Casper. Casper lorando e kruse. Kòrtiku ta bira tiro di skina na fabor di ekipo di Vespo. Aki ta bira di kuater tiro di skina na fabor di Vespo. Ke men di nan ta tin tres kaba ma e parti aki nan sin wak kiko ta bira. Un koreani nan tin ku tene bon kuenta ku Rilòf. Rilòf no ta asina 100% pa mi. Rilòf ta un un tiki di deskansansio. Bala cruzá den área, peliger te ahí, Rutger Todé ta mata con pecho, e ta avanzá, e cruce cortico den área, mucho largo, mucho largo, saque di gol pa Real Rincón. Benny, bo ta mira e parti di defensivo Real, nan tin ku tene bon kuenta ku e parti pa nan no ta muchu hopi den e parti di defensivo, so sino den ora bo tin e akulmashon di tantu hungadó asina bo por haña ku infrakshon ku esei por bira e parti ku ta kosta bo ku sea bo ta haña un penalty kontra di e ora. Kimente Real mester tene bon kuenta si nan praktiká esei kon pa e parti defensivo ku nan tin ku di hasi. Korekto. Rilov Yanga, no, Robo Frans. Entregando e bala na Santiago. Un dia chikitina rápido. Mas dilanti pa Irek. Buscando Lazy, que bay den parte ofensivo awor. Lazy cruzando e bala, ta dal den curpa di Keano. Rechazo di Keano ta bini. Ora cu Casper ta purba na kop. Caspo, Casper subiendo. Casper ta bay di ataque. Casper cu 4 1 2 pase. Kita aki na Rilov Yanga. Entregando e bala na e otro Yanga cu ta su yu. E ta entreg'el na Decho. Decho pa Noni, Noni meimei pa Papu. Treciendo trankilidat pasobra un empate, un empate ta sufisiente pa Real Rincon. Ata awor ki den minuutnan final nan mester ta kouteloso. Empate ta kumini nan. Ora ku Irek ta bai den atake. Irek un tiru na banda. Bo bo ta haña un tiru ma kompletamente desviá den Irek e Mendy. Bo ta wak e parti di Real Renny ku Real praktikamente nan tin e parti habrí den parti di medio kampo bin e parti di di defensivo ke men di Nir ta purba tòg el a lòs un disparo si bo bisa praktikamente e por laga e bala sigui desviá komo un bal bo zet den nan poder i laga e bala sirkulá kon laga Vespo bin buska e bala anto paso ta nan mester den parti di empate. Un sake di banda na fabor di Real Rincon. Ora ku nos tin 73 minuut, yegando 74. Empatá na zero. Nan ta pusha Lazy. Nan ta pusha Lazy. Tiro liber pa Real Rincon. Aki ta ta un tiro di directo na favor di ekipo di Real. Ku bo ta bisa, bo ta mirando Ku e hungadónan ta ei, sea ta Leise ta bai tira òf ta Nirme ta tira awor ei, bo ta mira ku Robert tambe ta yega serka. Ma mi ta kere nan ta lag'é pa Nir bai tira awor aki. Fabio Irek. Fabio Irek ta tras e bala. Su pia robes. Fabio Ire ta lastra e bala cortico kinan pa Santiago cu ta cruza di area. Oportunidad! E portero den gran forma ta saca e bala. Por poco nan ta sorprende Romley den gol. Bon, aki ta bo ta mira un bon combinacion. Caminda Nire ta pase e hungador ta cruz mesora caminda bo ta haña un cabezazo. Caminda Romley ta portero ta sali mesora. La reacciona bon riba dje Randy pasobra e reactie di dje a scapa ke bala dal den por lata di gol mi kisa ando caba desvia bay corner. Ke meni esaki ta di prome tiro di skina cu ta favorece Real den di dos tempo aki. Leisy Pauletta ta esun cu tin e na su encargo. E architecto Leisy Pauletta e cruce bon den area e cabezazo den man di Rombley. Ruwently, e bala den su poder, e ta bai cambi'é. Buscando Alci Junior cu ta coa patras pa Keano. Alci ta poniendo e bala abou. Alci di taconcito. E ta perde e bala kinan cu Ire cu ta dale den curpa di Keano. E ta bira saque di banda na favor di Real Rincon. Un empate ta suficiente pa Real ta den e gran final. Vespo ta wardando caba, un siman caba Vespo ta wardando pa yega final, ta den final. Bon, esaki ta un bon preparacion pa nan pa den e parti final, sea cu ta realmente nan lo topa awe na ocho dia of den wak e ora kico ta bay pasa e ora den e partido aki. Otro sake di banda cu ta faborece Real Rincon. Na e momentonan, ke ultimo sinku minuutnan, ki ta ekipo di Real Ta bibando riba e tereno di Vespo. Irek dominando ku pecho ta laga e bala pa Santiago. Mas dilanti nan ta buskando e hungador Leisi. Leisi ta purba na bai laga e hungador. Pero e ta e hungador ta hinkapia saka e bala na banda. E hungador Keanu Hunt. Keanu Hunt ta saka e bala na banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Sero Pa Vespo, sero pa Real. Anto nan ta sigui nos riba 94.5 aya na Kòrsou di Bos di Boneiru i naturalmente aki na Boneiru riba 94.7. Bala den área kabesá pa Rutger Todey. Ora ku e ta resultá akinan serka Trinidad. Trinidad ta purba na bai laga Robert, pero Robert atento, e ta pèrdè bala. E ta buskando Robert bai basha pa te pafó na e riba Athletic Ban. Vespo ke bala ke Dubai den nan poder. E toke dilanti kinan saliendo for break subiendo buscando combinacion pero e no tin compañe ta bira bay bek riba e banda robes. Eynan e ta haña e hungador Alci Junior. Alci mas dilanti pa Trinidad. Trinidad ta buscando Casper cu ta cruza. E bala cabeza bon kinan pa e yanga chikitu. E ta entreg'el na Decho. Decho, su pase, kita pa otro yanga di Vespo. Filtrando e bala dilanti, Robo ta pasa kita. No tin trankilidat serka yun dje dos ekiponan. E pase largo dilanti! Rombly ta sali, rementando e bala manda den teritorio di Real Rincon. Ora ku Noni ta purba na domina. E tin un ador yanga riba dje. E akinan e dos yanganan ke awor bringando ku e bala pero esun di Vespo ta gana e bala. E ta bai laga Noni! Aki Randy bo ta mira pra karchi ta kai tambe. So si bo mira praktikamente ke un ado Bumon e ta trapa riba dje. Kemeni da un ge patras despues bole bai trapa riba dje atrobe ku kaminda praktikamente bo ta mira e arbitrahe ta dun'é su karchi gel tambe. Kemeni korektamente. Korektamente. AB 27 stand by. Paso Noni tambe ta solicita transporte pa cas. Orlando Emerenciana. E tiro liber ta na favor di Vespo. Ora cu Losha sigui cana. Losha ta cana. Tic tac, tic tac, tic tac. Tic tac. Yega 78 minuut y mei. Wentley mas patras pa Rutger Todey. Rutger ta bay cu Rusebala. Cabesazo di Santiago, domina pa Alci, kita pa Irek. Bala cu ta yega cerca Keano cu ta bute bala abou, pero drentando na Lacey Pauleta pa ta strobe bala ta bira saque di banda na favor di Vespo. Bala back den tereno. Casper ta dominando, entregando na Keano cu ta bringa ke bala. Te parti di e ekipo di Vespo kaminda ku bo ta mira Alci ora ku el a subi ku el a hasi kambio el a bai den parti di ofensivo awor aki e ta den e parti di medio kampo ta duna sosten den e parti defensivo di e ekipo di Vespo. Kemen di. Un partido prácticamente Randy bo bisa aki no tin cuenta di hisamento di pia ni nada paso e teamnan ke bini pa hunga bala awe y demostra esun cu hinca gol ya ta sali di porta grandi bo bisa prácticamente Vespo e ta cla caba pa e parti final Randy Vespo ke perde me e ta den final pa Real e tin cu tene bon cuenta pa e no cay atras den e partido aki. E rechaso di Noni. Bala ku ta bounce. E ta sigui bounce bai sali na banda na fabor di Vespo. Aki bo ta mira e arbitro ta controla su horloge. Mi ta kere tin dies minuut mas pa e arbitro pa e dirigi e partido aki y pa nos por mira kiko e resultado ta bira pa awe nochi. Sea ku nos ta haña e mesun ekiponan aki ta nan mes tin ku tin hunga awe nochi dia. Den e parti final mi ta bisa praktikamente ku mirando lokual ku nos a wak aki praktikamente bo bisa ta hoy bon si nos por haña e nivel aki pa otro siman atrobe. E rechaso di Rilof Yanga aki na Ruwently ta rechasa bek. Noni ta buta e bal abou bon pa Yanga. Yanga buskando Clarenda. Tokando awor riba e banda robes. Noni e ta haña Decho. Decho ta tarda un poko. Awor e ta buta e bala pa Papu ku ta arma ku un tiru na banda. Bon oportunidat kaminda nan ta haña nan avansa riba e parti robes. Ku ta e parti drechi di Vespo kaminda Noni ta drenta i ta pasa e bala pa Decho. Decho ta lèg e bèk pa Papu kaminda Papu ta bin ku un tiru kompletamente desviá ku ta bira un sake di Gol na favor di ekipo di Vespo. Aki nos ta mira un cambio, Justin Michel ta drenta, autor dje dos golnan contra Estrella, ta drentando awor aki pa ekipo di Real Rincon na lugar di Noni cu a bandona e partido. Esei sigur cu si, bo ta mira cu biaha pasa cu Justin a hunga contra di Estrella, drentando den menos cu sinku minuut ya amo ta hinca dos gol aki. Corecto, el a mishi cu dos bala, tur dos a Dos linka nan gol, den gol. mesora. Bala ta cerca e hungador Yanga. Rechaso ta bin di otro un yanga. Sake di banda pa Vespo. Y, y mesora bo ta mira cu nan a manda Clarena cu ta den parti ofensivo sak bay den bolante. Den bolante paso nan saka un parti di di defensivo, nan hinca un parti ofensivo, anto nan mester den un punto. Ke meni mi ta kere practicamente considerando Beaumont pa e no ricibi e kaartje cora, ya el a haña geel, E ta meskos ku nan ku yanga tambe, nan a saka yanga pa nan no haña e disfrutat ku nan ta haña pèrdida di un hungadó. Atakando un bia mas Real, rechaso di Ruwently Anthony, e bala ta sali na banda. Sake di banda na fabor di Real Rincon ke tu bai menasando pa hinka nan gol. Ke menti nan ke sigura e pase aki. Invita pa na manera si por si acaso si un gol cay di pa banda di Vespo den minuutnan final. Esey sigur cu si ke meni si bo mira nan formacion cu nan tin awor aki para nan mester practicamente mucho mas cu confiansa anto haña e bala den opcion cu awor aki cu nan den e parti ofensivo purba muy cabe ma bo mester mira e accion mesora cu caminda nan ta bin den e parti defensivo bek. Nan gap di bin den defensivo e ta mucho grandi ainda. E tereno ta keda grandi cu caminda Vespo tambe ta haña tereno pa yega nan na parti ofensivo. Nan mester haci nan tereno chikito bin riba nan mitad tempo laga Vespo bin foral den e dies minuut aki. Jemison Piar, bandera bai laira un tiro liber na fabor di Real Rincon. Ora cu Jamison Piar a drenta un poco fuerte riba Clarenda. Den momentonan aki ta ekipo di Real Rincon ta esun cu ta tin mas control dje balon, mas por ciento de bala den nan poder den e ultimo Minuut dies, aki. si, e ultimo minuut aki. Rilof Yanga ke bala den su poder. Rilof e parti defensivo tocando mas patras pa Richison Frans. Richison treciendo tranquilidad. E ta bay ke pase dilanti den medio campo. Bala ku ta bons yega serka Todey ku ta kòp. Todey ta buta e bala abou. E ta habri riba e banda drechi. Nan ta push'é tiru liber na su fabor. Tiru liber na su fabor. E ta kokochai tambe. Bon, esei bo ta mira ku Todey tin un mankamento na su pie ke men di el a haña manera un sla chikito ei, ma e ta ei ketu bai. Ke men di mi ta kere e parti di vès bo mester mira, hey, bo tin otro siman, anto bo mester por si ta lekshon e tin, sak'é pone afó pasobra Ku bo perde me, bo ta den e parti final. E kruse, bon kabesa akinan pa Robert dominá pa Trinidad. E ta perde bala ku Fabio Irek ku ta bayendo den atake. Bala ta resulta serka Keanu Hunt. Keano tocando patras pa Wever cu ta remente bek dilanti. Cabeza pa Papu Marta den circulo central. Decho tambe ta kop. Poniendo e bala abou Fabio Irek. Irek ta purba na sali for di Rutger ta entrega e bala na Lacey Poletta. Lacey filtrando e bala bon pa Decho! Arbitro no ta pita. E ta bisa ta huga di curpa. Casper perdiendo e bala akinan ora cu Papu ta saca e bala na banda. Bon, akinan bo ta mira arbitro e ta riba e hungado caminda practicamente decho a busca modo di kita e darte defensivo ma ya e body contact a yega cu cu caminda e arbitro ta para einan ke no ta pita pa duna un infraccion na favor di e ekipo di Real. Ke men di aki bo ta mira e parti di arbitrahe tabata na su lugar tambe Rene. Ya. Otro sake di banda pa Vespo. Olosha sigui cana yega 85 minuut. 85 minuut. Y ora cu nos ta mira Wewe Martes tambe drumi abou. Mas hungador drumi abou. Y ta un di e hungadornan clave tambe na tin wak e leccionnan aki pasobra otro siman bo mester dje hungadornan aki. Bon, sa e sigur cu si, ke meni si bo sa cu bo hungadornan tin lecion y mirando e nivel di e futbol cu tin awor aki, con halto e spita, ke meni ta yega un caminda Ku bo no por sigui mantené e parti ei, mi ta kere ku e parti di tékniko diverso sa kiko e tin, anto e ta mester hasi un kambio for den prinsipio. So e parti kaminda ku bo ta mir'é ta tende ta kasi bisa ta den su lis nan ta bezig kuné ku kaminda e parti di leshonnan ei ta muchu fefelu pa nan rekuperá mesora. Ke men di laga nos bira tòg. Ku e hungadó ki e lo por rekuperá ke por ta ei bèk riba pia ku kaminda ke por duna òf e parti di kambio mester bini di parti di e tèkniko di Vespo. Bo bisa praktikamente 86 minüt den nos tin ta drei kuater minüt falta pa e partido ku finalisá. Bo bisa un partido hopi bon riba nivel ku kaminda p'e den prinsipio ku e wega ke a kuminsá ku bo ta haña ku e ekiponan aki no bin pa basilá. Kada un di e ekiponan aki nan dos a bini pa bai ku e punto. Of e victoria awe nochi y mas importante tabata ta pa Real pesa sigur ke el a clasifica y bo ta mira toch riba un empate cu bo bisa cu Real ta clasifica. Wak e posibilidad cu te ora aki cu cuatro minuut falta pa e partido aki finalisa cu caminda e parti di empate sero sero. Aki bo ta bisa cu e dos ekiponan aki ta esunnan mes cu ta topa otro otro siman. Cambio den ekipo di Vespo. Wewe Martes ta sali y Anita ta drenta. Ora cu Ruentry ta rechasa e bala, otro rechaso ta bin di Papu Marte. Un saludo pendenan di Fundacion Cuido pa Desabilita, FKPD. Saludo, nan ta sintando, disfrutando di e partido riba pantaya masha grandi mes. Hendenan di FKPD, un saludo pa bosnan tur di parti di nos di e team narrador di Bos di Boneiro. Bala bek den tereno. Piar, otro tiro liber na favor di Vespo. Segundo minuto anda bai Rene, bo ta mira que partido ta bira un tiki mas cayente, e leccionnan ta bin tap, infraccionnan ta sucede un tras di otro, bo ta kere Vespo cu tin e tereno mirando con nan ta para awor, nan mester toke trankilo, saca nan partido, que mende ta cuatro, tres minuut falta pa bai, bo mester tin pura pa yega. E cruce den area kita bon de parti de defensa cu ta Rilov atacando Vespo un bia mas pero e bala kita pa Papu un pase largo dilanti mucho duro cu ta logra bay yega te cerca e portero Rombly pa tene bala den tereno. E ta domina e ta entreg'ele na Keano. Akinan e pase di Keano ta largo dilanti. E ta yega serka Sentiago. Sentiago su pase ta kai serka Verbeek di e ekipo di Vespo. Den atake ora ku Robert ta rechasa e bala saka na banda. Sake di man na fabor di Vespo. Den minuutnan final 88 mas 30 nos ta hungando. Dos minuut mas pa bai, ke men usa praktikamente un minuut a keda pa den e partido aki. Ku kaminda e sobrá di otro minuutnan ta den e parti di man di e arbitrahe. Saliendo kinan Piar pa verbreek un tiro di distancia. Buchi ta drumi ke bala te ta kue tene masha duro mes. Un bunita tiro, bo ta mira praktikamente e bala keda riba un liña bai kaminda Buchi. Ku e peso ku e tin tòg ta bai drumi i e ta tene bala rende. Ke men di Buchi mi ke sa e ta haña un tiki un frakshon chikitu ei òf nan lo ta hasi un kambio ku Buchi. Nos mira ki ta bai E pasa. árbitro. Ta wak kiko ta e problema ku mi ta kere e ta saka e bala hasi e fair play, e ta duna e bala bek korektamente ku kaminda ku e wega ta sigui. Wega ta sigui serka Robert Frans. Robert. Den parti defensivo ta bay ke pase largo dilanti. Verbreek ta rechasa atrobe dilanti. Poniendo akinan e hungador na kareda. E hungador bringando e bala ku Robert Frans. Robert ya ta rale e bala den kurpa dje hungador. E bala ta sali na banda na fabor di Real Rincon. I e partinan ki Real tin tene kuenta kuné den e laatste minuutnan aki, e kontragòlpinan aki paso e nan parti di ofensivo di Verso ta hopi ligero yani. Korekto. Aki nan ta Casper pa Trinidad. Trinidad ta pèrdè e bala. Santiago saliendo den atake pa Real Rincon. E ta entrega e bala na Fabio Hirek. Hirek ku Verbreek. Verbreek ta gana e bala for di Hirek. Hirek ta bolbe gan'é. Hirek ta bai den atake riba e banda drecha. Tin ku laga e bala sigui kore. E ta to e ta tambaleá un ratu pero e ta keda ku e bala. Aki nan Real tin ku trese trankilidat. Nan ta kambiando e bala bon pa e hoben Yanga. Yanga ta hisa kara wak. E tin kele bon den buraku pa Decho. Decho. Decho ta lora bai bek. Decho. Decho entregando e bala na Lacey ku ta lope e bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala! E bala! E bala! E bala ta den gol! Inteligentemente Lacey Pauletta ta deposita e bala den gol. Russell. Bon, bo ta mira prácticamente un bala bunita. E kombinashon ta yega riba Lacey. Lacey ta domina e bala ku tur trankilidat Renny. E ta deposit'é ku su pia robes den e huki fuera di e alkanse di Herman Rombley. Ke mende un bunita gol ku ta bisa nos ta bolbe mira mesun partido aki atrobe otro siman ku Dios kier. Den mesun stadion aki e ekipo di Real i Vespo den e parti final di e Kopa di FFB. Korekto Rutsel. Manera nos a bisa bo, tur e weganan di Real den e ultimo minuutnan bo tin ku tene kuenta ku nan pasobra nan no ta drumi. Nan ta skor i awe trobe nan ta bolbe demostrá esei awe den wega kontra Vespo. Sigur sigur manera bo bisa ke meni ma bo si ta un ekipo ku ta prepará pa sigui te na final manera mi bisa bo Den shen binti minuut bo tin ku di hunga ke mene ta dificilmente pa bo por kai atras. Ma bo tin ku tene kuenta si riba e parti di bo kontrinkante, si e kue riba e kontri anto ku bo faya. I foral den e wega di djawe nochi kaminda bo ta mira tòg praktikamente si bo mira kon Lazy ta dominá e parti defensivo di Verso ta dun'é tur oportunidat kaminda dis un lòp ku su pia robes e ta koloká e bala fuera di e alkanse di e portero Marlon Lombre ku kaminda ku nan ta dilanti awor aki. Un pasero ku kaminda bo ta bole misa e parti di e ekiponan aki ta nan dos mes nos lo mira den e wega di djadumingo otro siman Ren. Un tremendo partido. Korekto, ora ku tin kambio ta bai tuma lugá den e parti di Real Rincon. Lacey Pauletta ta bai bandona e partido pa duna espasio na Nos wata kua ta e hungador ku ta drenta aki. Debro. Debro Trinidad ta bai drenta na lugar di Lacey Pauletta net den e minuutnan final, pasobra 90 yega kaba i nos ta hungando ya kaba dos minuut, tres minuut tempu extra. I na 6 minuut of 5 minuut pa nos bai. Bai. Ora ku Ruwenti tocando e bala mas patras. Hopi cos por pasa te ainda. Atacando Real. Dios, Juster Michel. Juster ta bai di atake. E ta purba na kap sali for di Rutger, pero Rutger ta gana e bala. E ta remente dilanti. Guardando di nan ta Verbeek. Verbeek ta buta e bala abou. Decho ta yega ta rechasa e bala saka na banda. Ta bira sake di banda pa ekipo di Vespo. Bon, aki nan nami Renny ku e partido aki awor aki aktualmente 1-0 ke termina asina aki bo ta bisa praktikamente Vespo ta perde su invicto tambe awe nochi. Korekto. Anto nan tin ku bin otro siman, nan tin nada mai perde ku ta pa bira kampion. Ya, i esei ta e parti ku tin, nan tin menos prenshon e ora riba nan pa defende parti di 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 invicto. Anto bo ta bisa praktikamente e parti ke ta bai bira gol. Aki bo ta mira ke e arbitrao ta pita pa final ku kaminda Real ta gana e partido aki ku 1-0. Kamendi bo bisa ta un partido hopi bon bringa. Fe municipio ku un mira kon e partido ke sali bo ta bisa e ekiponan ki nan tur dos a bini pa bai ke viktoria awe nochi. Korekto, nos a yega tambe na e parti final awe nochi. Ambiente den stadion di Kralendijk, bastante hende den stadion awe ka disfruta dje partido aki. Mi tin gana sa otro siman Russell e final aki anto ku e Covid ku nos ta den kon FFB lo bai maneha e parti aki. Bon, esei ta un parti ku tin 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 e parti di besluit ku kaminda ku stadion ta sinku shen hende e tin mag di di un ke men di mi ta kere ta un kos ku nan lo tin di bai pensa riba dje ma mi ta kere den parti ai nan lo keda mantene riba e sinku shen i depende ku e situashon di e corona kon e ta ke men di esei nos tin di bai wak e parti di analisa ai kon e parti ai ta bai bira si nan ta duna un permit pa tin mas hende. Awor aki mi no por sa cuanto ta cinco shende tin ke dena, ni cu ta kico ta bay bira, ma esey ta un bon punto cu mi ta kere for di mañan cu Dios ke FB lo tin di wak yega na e parti na instancia concerni pa wak kico ta e posibilidad cu nan por haci. Si bo mira e parti cu tabata tin di nek me corda bia pasa ta tin tribune rond di di veld cu caminda por crea mas espacio cu bo tin mucho mas hende cu por drenta, ma e parti ta cu mester tin e espacio di un meter 50 cu caminda bo capacidad por tin mucho mas hende. Mi no ta kere ta un parti cu caminda cu FB tin di bay wak anto planta esey cu nan por hacié cu caminda cu bo tin rondó di e tribune cu caminda cu nan por tin mas hende, ma esey casi sigur nan lo bay pone tambe cu caminda cu mester tin mas security tambe. Kisas nan busca un par di security y tambe usa e stoelnan, anto bo ta pone e stoelnan rond di tereno riba un meter di distancia, anto cu tur hende, hendenan pa bay sinta wak e wega, no a para pero sinta wak e wega riba tere riba e e cancha di atletiek, disfruta dje wega manteniendo e distancia y e disciplina y ordo y demostra cu nos ta hendenan disciplina, hendenan nechi cu ta bin disfruta di futbol aki na Boneiru. Korekto, ke men ta esei ta un opshon mi ta kere ku nan tin ku nan plant'é for di e siman ki present'é na hendenan konserní, anto laga nan wak mi ta kere ku ta un bon punto ku ku bo por haña mas hende por bin fuera di e 500, pasobra e 500 ku nan ta mira ta e parti ku tin, ma ku bo bisa tene ki bo ta hasi uso di bo atletiek band bai te patras ku tin ya nan por ta hende no ta gusta pa bai atras pa e wak ma. Of a lo menos de bandanan bo por hasi uso pasobra bo tin tene cuenta cu e otro banda aya bo tin e equiponan cu ta sinta caba cu ma bo tin cu di bay crea espacio cera te na fence cu demre cu tur e conai pa bo por tin mas hende cu bo bisa cu bo ta dispuesto a hasi ma e parti ay ta un protocol di gobierno cu tin cu dicidi si nan ta apsete of no. Korekto Rutsel nos yega na e parti final. E partido a kaba unu pa nada pa ekipo di Real Rincon kaminda Vespo ta pèrdè su invicto pero nada un pasa ku Vespo pasobra nan ta den e gran final huntu ku Real Rincon otro siman djadumingu dia 26 i sigur lo bai bira un tremendo partido tambe i sigur pa e dos finalnan di e ultimo laga nos laga covid afó Te dos ekiponan ke a hunga e final Russell. Bon, sa sigur ku si, ke meni manera bo ta bisa Renny, ke meni si mi no ta kiboká esaki ta di dos òf ta di tres bia ku bo ta topa e ekiponan ki ta den e parti final ei ku bo ta mira ku e parti aki awe trobe ku nan demostrá di e katedral di futbòl. Nan ta bisa den prinsipio Iran Irak, ma awor aki nan a kambi'é komo klasiko. Ta un klasiko di futbòl nos a haña awenochi pa mira tambe ku kaminda ku Real a demostrá di bai ku e viktoria djawe-nochi un pa nada. Ke mene ainda no falta un wega mas di e parti di play-off di kuater aki ku kaminda djarason ku Dios ke bo tin e parti di Estrella, Flamingo mester hunga i ainana den e stènder ku tin awor aki bo por bisa praktikamente ku Ken ta bai cambia na uno, dos cu tres por ta Flamingo por bai na di tres lugar of keda na di tres lugar of Estrella por bin na di tres lugar a base di e averahe di gol. Eseinan tur bo tin cu bai mira pa bo sa precies con e posicion ai ta bai keda den e parti di playoff aki. Ma nos ta haña nos cu e ultimo partido djarason entre di Estrella Flamingo y pa djabiene bo tin e parti tambe di ATC cu Young Boys. Ku ta e parti final di Kopa FFB i djadumingu bo tin e final di kampeonato di Boneiru ku ta tuma lugá entre di mesun ekiponan ku nos a mira awenochi ku ta verso Real Rincon Reno. Korekto. Asina oyentesnan, televidentesnan, ya bosnan sa a keda tres partido mas pa loke ta trata e kampeonato di binti binti, binti bintiun. Djadurason Nos tin e partido di bo por bisa di tres y cuater lugar entre Estrella y Flamingo. Dja bierne nos tin e final pa loke ta Copa FFB ku ta bai entre Young Boys ku e ekipo di ATC i djadumingu ta e gran final, e gran final ku ta bai entre Real Rincon un bia mas den final kontra ekipo di Vespot. E kos aki ta bai bira interesante, wak pa bo tei klabá na 94.7 pasobra ta serka nos bo ta haña e narashon ku ta zona te den bo kurason. Un danki na Russell ku a kompañá nos den e di dos parti i por ta nos ta hasi un apelashon serka Russell pa e dos finalnan pa bo ta huntu ku nos. Bon, ke men si e parti ei ku mi no tin nada programá, mane mi primintí bo ayera, eigenlijk mi mester bai temprano, ma mi ta tin otro kompromiso ku sali den parti familiar. Rápido ku kita mi ku mi ta por yega, ma mi a kapta si e parti prinsipio na kas mes, anto fresh up drecha mesora ku mi por a kore yega aki nan, so mi a primintí ku mi ta bini, ma mi a duna e parti tòg di dos parti. Ke men si djabiene práktikamente si mi no tin nada di hasi bo por konta ku mi ku mi ta ei pa duna e parti di komentario i djadumingu tambe pa e parti final ren. Ok, danki Rutsel, danki, e tabata tremendo y oyentesnan nos yega na e parti final, nos ke yama danki na nos kasnan komersial ku ta Ackerman Auto Supplies, Union Mini Market, Nostrea, Mi Zapato BV, Omira Snack, Rocargo Services, Pastechi and More, Optica Class, Bonaire Grill, Teo's Catering, Silvan Cargo Services, Mister Sweeper, Rey Firework, Kadushi Supermarket, Malas Catering, Multipost Toshiba NV, Muelberia del Caribe, Sicilia Motors, Latino Ijsman y tambe AB 27 di Orlando Emerenciana. Esaki tabata tur pa nos. Nos ta bay studio cerca Sharita Silva Piloto.